Hello, and welcome back to Captain Tsubasa. Let's go to the tactic meeting. Get out of here, mouse. At long last national, our first opponent is Azumaichi, representing Osaka. They're an incredibly defensive team that didn't give up a single point in Osaka Regional. That means every goal is even more important here. We should definitely keep an eye on the defender, Soda. I hear they call him the ace killer because he likes to target other teams' ace. He'll probably mark Tsubasa, so be careful out there, alright? Also here, he scored a winning goal at the Osaka final, so there's a chance he could join in on the offense too. I'm sure we're all nervous because this is the first game of nationals, but it also is the first step toward our third championship victory. Alright! No movies? Let's just go to the next match. Yes, please! いよいよ始まります。全国中学生サッカー大会。昨日、沖縄では台風の被害もあった模様ですが、こちらは本日の開会式にふさわしい晴天。8月の灼熱の太陽がグラウンドに照りつけています。各都道府県大会を勝ち抜いた精鋭47チームが深紅の大優勝旗を目指してこれより熱戦を繰り広げるのです。 秋田県代表花輪中、橘正雄、和夫、大阪府代表東一中、相田誠。<笑>長崎県代表平戸中、慈瞳博。心配せんでも、 あれはわしらの問題。北海道代表、富良野中、松山光。今年こそ、あの優勝旗を北海道に持ち帰るぞ。なあ、みんな。誰にも渡さない。あの優勝旗は大会最終日。もう一度、俺が手にするんだ。おい、東方を見てみろよ。 ヒューガがいないぜ。ヒューガさん、それにしてもついてないぜ。このトーナメントの組み合わせはよ、順当にいけば決勝の東方戦まで全て強敵揃いじゃねえか。でも一度負けたらそこで終わりのトーナメント戦。 そう、どっちにしろ戦う相手すべてを倒さない限り優勝はないんだ。そう考えればどこに当たろうと同じことよ。まあそりゃそうだけど、しかしみんな燃えてるじゃんか。当たり前よ、俺たち3年生はこれが最後の大会。一度だって負けてたまるかってんだ。そうだ、みんなその息だ。 東一中は守りのチームだ。大阪府大会も失点ゼロで勝ち抜いている。その守りの主力は相田誠。関西ではエースキラーの相田と呼ばれているらしい。必ず相手チームのエースのマークにつき、ボールだろうと足だろうととにかく止めに来る。この試合、相田は翼のマークに来るに違いない。気をつけるんだぞ。はい、よし、まず この初戦を取るぞ。また優勝やったるぜ。ああ、V3だ。いいか、なんといっても南葛は大空翼だ。あいつさえ抑えればあとはどうにかなるさ。ってことはつまり、大空翼を抑えられる俺がいるこっちが勝つってことだ。この大観衆の前で 南葛を倒してやろうぜ。さあ、開会式も終わり、早くも1回戦。前回優勝の静岡南葛中と、
大会初出場の大阪東一中の対戦が間もなく開始されます。開会式を終えた各出場チームのほとんどがここに残り、この試合を観戦する模様です。大会3連覇がかかる南葛はそれだけ注目度が高いということでしょう。おい石崎、あ、約束通り応援に来たぜ。おー浦部たちだ。絶対優勝しろよ。優勝しなかったら承知しないからな。任しとけ。おいてめえら浮かれてるんじゃねえよ。何？前回前々回チャンピオンだからってうだうだしてるんじゃねえ。さっさと試合の準備しろってんだ。お前が大空翼か。じゃあ実際に見てみっと大してでかくねえな。あんたのマークは俺がするからよろしくな。翼、あいつが大阪の決勝戦であの中西から決勝ゴールを奪った相談誠だぞ。Yes, please. Hold X while dribbling to fill the kick gauge. You can do this right after evading with a dribble. So start filling the gauge when you give your opponent a slip to build shoot fast. Alright, so I guess, Got it. Hold X while dribbling to fill the kick gauge. You can do this right after evading of a dribble, so start filling the gauge when you give your opponent a slip to build shoot fast. That's the same thing they just told me. Dodge two opponent. Oh, okay.So that's how you do it. Alright, I was wondering why it was so slow in all this. Cause it felt like, you know, you dodge one move and then you have to wait quite a while before you can do something. And I wanted to check out what zoom mode looked like. Yeah.Oh, and I can't change any of this. Only this. Yes, please. Let's see what the zoom option looks like. Start the match. Wait. Yeah, I want to start. I mean, they're all locked, so I can't change anything. Okay, let's go.お前らに V3 はねえ。南葛も大空翼も俺が止めてやるぜ。お前なんかに翼が負けるかっての。すぐに分からせてやる。力をためて強い。俺は全力で戦う。正面から受け止める。パントキック。どこまで運べるか。そうだ。このボールのコントロール。このスルーパスは通るか。シュートだ。辻君、ボールはまだ生きている。長野君、スペースにパスを出した。キスギ君、ここから打ってきた。アート、ドリブルを見送る。いや、キ
He's the goalie. You can do that if you want to. Well, basically alone to this one as well. まだ守備の体型が整っていません。鋭いスライディング。伊沢くん、シュートまで持ち込めるか。回転をかけてシュートを放った。決死のセーブでゴールを割らせない。パスを受けた。長野くん、シュート。ゴール。イエーイ。Success。This was so brutal. I just shoved their. He did a backflip. I shot the ball so hard at him. ファウルでも止める。あ、honestly thought he was just gonna leave me alone. Ah, where am I? Okay. ボールを狙うも届かない。鋭いスライディング。ここでスルーパス。敵陣へ攻め込みます。I don't want to tell you how to do things, but if you could just move forward a little bit, that would be nice. No!Tackle the goalie! You can do it! Okay. Ah!
南葛、これは戦い方を変えてきたようです。ドリブルでボールを運ぶ、長い距離のスルーパス、ここでパスカット。南葛、この作戦指示が功を奏するか。翼くん、激しいタックル、それ I know what? You want me to shoot with this jobber here for some reason? Let's do this. I don't know why the game refused to make them move forward, but... There you go. ついていってやがる。それに翼のドリブルを止めるだけの力もある。後半は俺たちももっと気合を入れてかからねえとな。大丈夫だ、後半絶対勝ち越すぜ。そうともよ。みんな焦るな、焦って固くなっては相手の思うツボだ。いつものプレイをすれば勝てるぞ。はい。こんなところで負けてたまるかよ。翼、マークがきついと思うが頼むぞ。はい。みんなの士気が上がっている今、怪我のことを知られてはまずい。学ぶ、ちょっと。え？あら、大川君。マネージャー、ちょっと早く来て。小学生時代の古傷をまたやっちまった。足の怪我がひどくならないようにテーピングを頼むよ。とにかく早く。はい。学ぶ、みんなにはこのことを。うん、分かってるよ。はい、終わったわ。ありがとう。大丈夫？ああ、大丈夫、必ず勝つよ。よし、前半はうまくいった。守りのチームの俺たちにこの展開は絶対的に有利だ。それにいい知らせがある。やつは、大空翼は足を怪我してる、間違いない。何？翼が怪我となれば、あと南葛で怖いのは木杉、滝、伊沢だ。ゴール前では必ずマークにつけ。あ！よっしゃ、この調子で後半も行くぞ。南葛を倒すのは俺たちだ。Honestly, I didn't realize too much of a difference with this. But you know what? I'm gonna keep it zoomed. I made 12 shoots. Jeebus, that's a lot. Alright.
注目の後半戦、吉田君ロングパスを受けます。あったぜ、使っていった。キスギ君センターラインを越えて攻め込む。ドリブルで突破。何、敵陣を切り裂く。これは絶好のチャンス。豪快にシュート。これは反応しているぞ。あ、弾きます。タキ君ここでボールを受けます。山田君ボールも狙いも切り替え。さあボールと真っ向勝負。辻君ボールはまだ生きている。佐々木君翼、その足でマークを外せるか。こいつ俺の足のこと。ここからシュートを持っていく。必殺のシュートでゴールを狙う。辻君ボールはまだ生きている。大きくクリア。ここは一か八か試してみる。今度はシュート。辻君横に飛んだ。なんとか防いだ。 This goal is amazing. Like, what the heck? パスを受けた。決まった。くそ、ごめんロベルト、俺にはまだこのシュートマスターできないよ。それにこのドライブシュートは思ったより軸足に負担がかかる。この試合もう今のシュートは打てない。くそ、驚かせやがって。俺もドライブシュートは考えたが、上から下への回転はかけるのが難しすぎるんだ。だから俺は諦めて鋭い横回転のカミソリシュートに切り替えたんだ。翼、いくらお前でも俺たちの年代じゃまだドライブシュートは無理なんだよ。しかし翼の怪我は間違いないし、今のシュートでまた少し痛めたはずだ。こうなってはもう俺のマークからは逃れられんぞ。ゴールキックです。Yeah, story event. キスギ君、ボールを奪った。それよ。タキ君、ゴール前に持ち込んだ。Oh, if two player approach a loose ball using the RB right button or right trigger, or one player approach another with the kick gauge at max using BRT.Using B or right trigger both, will scramble for the ball in a duel. Repeatedly press the button on screen to fill the gauge and win. Player stat affect how fast the gauge fills. Winning a duel fill the V-zone gauge greatly and activate a powerful shoot or a long pass immediately. Dwight can also activate from the airborne player. Alright, I'm gonna have to do some button mashing.So this guy just kicked my butt. Holy crap. Oh shoot. Yeah. My bad. Alright. Go in. Yes.I have to say, those goalies are legendary. Like, look how close I was from the goal. Grab it, fool! ドリブルでボールを運ぶ。山田君、激
小さくスライディングでカット。それロッカーバス。I'm not going to pass him. I have to dodge him for a while. It's like this. Shoot! Offside? Oh, I can't do that either. I didn't know that.Oh, straight up. No one can stop him, what the heck? Yeah, goalie, go for it!カミソリシュートで点を取ってやる。そして俺のカミソリシュートは2枚刃よ。どうする？それよっしゃ、パスを回す。横をすり抜けた。体ごとぶつかっていった。体くん、お箱のヒールリフトだ。得意のヒールリフトで抜いた。Yeah, go! Pretend there is no one here! Alright, that should be close enough. Again!
Oh, woof, man. Can I just say that he basically stopped that from the other side of the planet? This is just... Oh, I actually didn't do that, I don't think. That's why I go so much, I go forward. Oh, I don't... ここで試合終了の笛。前回覇者南葛中学、まずは1勝、2回戦進出を決定しました。イエーイ、win a real one. 4-1, this is brutal, but you see the number of time I had to shoot? I shoot 27 times, and usually like 3-4 times in a row. It's This game is amazing, I love it. Oh man. Yes! Cut the ball! Oh. カミソリシュートどうしてわかったんだ。予選でも一度も見せたことがなかったのに。そうだよ、翼の指示がなかったら俺だって多分取れなかったよ。うん、ただの感覚かもしれないけど、軸足の角度と振り足の速度でなんとなくね。それでとっさの指示をしてしまったんだ。なるほど、足の角度ね。俺も回転をかけるのには苦労してるからね。翼、あのシュート、ドライブシュートだ。うん、まだ完成してないんだけどね。あれは難しいな。俺も試してみたが、できなかった。ドライブシュート、絶対に完成しろよ。お前ならきっとできるよ。そういえば、足は大丈夫か？うん、大丈夫。ちょっと癖になってるところで、大したことはないよ。そうか。俺たちを破ったんだ。必ず優勝しろよな。うん。それじゃあな。また会おうぜ、翼。くしゃー！負けちまったぜ。みんな、メソメソすんな。胸張って帰ろうぜ。そうだ、誠、本当はいいやつかもしれないな。もうすぐ試合だ。十分に体をほぐしておけ。はい。キャプテンでありながら、この大事な時に勝手な行動を取ったこと、わしは絶対に許さん。何？この大会、お前は使わん。監督。Well, makes sense, I mean. 大会2日目。今日は残りの1回戦か。俺たちはここから激戦が続くんだ。しっかり調整しないとな。
メール？なんだよ、誰からなんだ？元気でやってるか、翼。俺はプロの選手になるために練習する毎日だ。日本ではもう全国大会が始まってる頃か。お前のことだ。もちろん勝ち残ってるよな。でも試合に勝ったってお前の話は聞き飽きた。負けた時だけメールをくれ。その相手がどんなやつか知りたいからな。ところでドイツで久しぶりなやつに会ったんだ。誰だと思う？それは三崎太郎さ。画家の父親と一緒に今はパリにいるそうで、ドイツにいる俺を訪ねてきてくれたんだ。なんかフランスのサッカー雑誌に俺のことが載っていたらしくてな。ちょっと恥ずかしいぜ。それで久しぶりに三崎とサッカーをしたんだが、相変わらずいいボールさばきをしてたぜ。三崎もきっと将来はプロになるって確信したよ。翼、頑張って全国大会 V3 を成し遂げろ。そしてまた一緒にサッカーをしよう。その日を楽しみにしている。じゃあ今日はこの辺で。若林源三。美咲くん、フランスにいたのか。なるほどな。道理で日本の大会に出てこないわけだ。よかった、美咲くんが元気でサッカーを続けていてくれて。へえ、若林さんも頑張ってるんだな。よし、俺たちも頑張って美咲や若林さんにいい報告してやろうぜ。ああ、そうだな。よし、じゃあみんな今日も張り切って練習だ。ああ、Woof. Heck yeah, we unlock more. Of course we do. Alright. That'll be it for today. Ah, man, I love that game. It's so nice. Did you see it in the background of the stadium? There was a banner that where it was written, Believe in Yourself. Isn't that nice? Anyway, that'll be it for today. I bid you a glorious day, and I'll see you on the next episode. Bye bye!